Cześć! Poświęćmy 3 minuty na poznanie prostego, ale niezwykle efektywnego mechanizmu, jakim jest możliwość ręcznego sterowania oświetleniem, wykorzystaniem światła słonecznego w wybranym levelu. Tak może na początku stwórzmy całkowicie nowy level. Typ domyślny. W prawym rogu tutaj widzimy poszczególne elementy składowe, poszczególne komponenty, dzięki którym właśnie możemy sterować oświetleniem. Tak może parę słów na temat każdego z nich. Tutaj widoczny Directional Light, teraz go podświetlam. Można powiedzieć, że to jest de facto światło kierunkowe, które symuluje światło emitowane ze źródła, które jest, konkretnie mówiąc, nieskończenie daleko. To był ten Directional Light. Kolejnym komponentem jest Exponential Height Fog. Tutaj możemy powiedzieć, że jest to niejako mgła, która zmienia charakterystykę wykładniczo. Tutaj mam nadzieję, że każdy wie, o co chodzi z tą zmianą wykładniczą. Powodująca większe zagęszczenie w niższych miejscach mapy i mniejsze zagęszczenie w miejscach wyżej zlokalizowanych. Kolejny element to jest Sky Atmosphere. Ten komponent w naszym silniku Unreal Engine jest odpowiedzialny za renderowanie nieba i atmosfery. Pozostały jeszcze 3 komponenty. Tym kolejnym jest Skylight, najbardziej istotny właśnie w kontekście sterowania. On jest odpowiedzialny niejako bezpośrednio za dostosowanie oświetlenia do sceny. Następnie mamy Skydome Mesh. To właściwie jest siatka sfery zawierająca całą atmosferę. Mamy jeszcze Volumetric Cloud. Ten komponent stanowi system renderowania chmur, który umożliwia wygenerowanie wręcz dowolnego ich rodzaju. I teraz, żeby pokazać w jaki najprostszy sposób, taki statyczny, czyli realizowany na początku, jesteśmy w stanie sterować oświetleniem, tym światłem słonecznym w wybranym tutaj mapie. Najprościej jest ustawić fokus na komponencie Skylight. Tutaj się upewnić, najlepiej dwuklik wykonać na nim. To jest o tyle istotne, że jeżeli mamy ten fokus rzeczywiście na nim ustawiony, naciskam teraz lewy Ctrl i literkę L na klawiaturze. I uwaga, nacisnąłem, puściłem L, ale cały czas trzymam Ctrl. To jest o tyle, zaraz pokażę, o co chodzi. Jeszcze raz. Ctrl L. I teraz, cały czas trzymając Ctrl, jestem w stanie sterować oświetleniem. O, tu na przykład taki delikatny zachód słońca. Uda mi się chyba zaraz uzyskać, proszę bardzo. O, dokładnie alokacją słońca jestem w stanie sterować. Bardzo wygodna sprawa, bardzo prosta. Tu jest tylko jedna rzecz. Ctrl L, L-kę puszczamy, ale cały czas trzymamy ten Ctrl i przemieszczając mysz jesteśmy w stanie w sposób dynamiczny sterować alokacją, czyli umiejscowieniem słońca, niejako sterując oświetleniem całej sceny. Dzięki wielkie. W razie pytań piszcie w komentarzach.